Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Angerlarsimaffeqanngitsut suliffittaarsinnaappata containerini initaartinneqarsinnaanerinik siunnersuut amerlanerussuteqartunit Inuit Ataqatigiinnit aamma Demokraatinit itigartinneqarpoq. Siumut sinnerlugu kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Peter Davidsen kommunitsinni angerlarsimaffeqanngitsorpassuit pillugit siunnersuuteqartuuvoq. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut amerliartuinnarput. Illoqarfitsinniittut kialaarfimmi madraasi siniffissatuarivaat initaarniarlutillu utaqqisut amerlareeqalutik. Inuit angerlarsimaffimminnit anisitaasarmata angerlarsimaffeqanngitsut amerliartuinnarput. Aammali amerlasuut iluatsitsiffissarsiorlutik maannga nuuttorpassuaqartarpoq. Sanaartortut illoqarfitsinnut tikisitatik containerini inissaqartittarpaat. Aaku inissialiat taamaattut umiarsualivilioqataasut inaat. Angerlarsimaffeqanngitsut ilaat containerini taamaattuni ineqartinneqarunik sulilluarsinnaagaluartut Peter Davidsen isumaqarpoq. Taamatut siunnersuuteqarninni una tunngavigivara, soorlu angerlarsimaffeqanngitsut suliffimmik nassaarsinnaagunik taavalu siumut aallariaqqissinnaallutik. Inimik containeritut ittunik tunineqarnermikkut nammineq imminut napatissinnaanerat taavalu kingusinnerusukkut initaarsinnaanerat aqqutissiuukkusukkakku. Illoqarfitsinni initaarniarlutik utaqqisorpassuupput. Avittut maanngalu nuuttut ineeqqanik inissianillu akisoqisunik ujaasisariaqartarput. Ilaalli angajoqqaaminni 30 sinnerlugit ukioqalernissartik tikillugu najugaqartariaqarlutik. Taavami taakku utaqqisuusut alluinnarneqassappat? Immikkoortinnianngilakka, tassa soorlu illit oqarputit INI A/S-ikkunni allanilu iseritsikkunni utaqqisut ukiut 15-it tungaanoorput. Taamaakkami ukua inissaaleqisut imaluunniit angerlarsimaffeerunnikut alloriaqqinnissaat ajornartorujussuugami taakkua sulilersinnaagaluarlutik, angerlarsimaffeqannginnertik pissutigalugu suliffittaarsinnaanngitsut amerlagamik. Inigisamut akiliineq ajorlutik angerlarsimaffeerussimagunik taava utaqqisut qaangiinnarlugit initaartinneqarsinnaappat? Soorlu akiitsoqarsimappata taava immaqa periarfissaavoq akiitsuminnik taarsersuilersinnaassagaluarpoq taava suliffitaarunik. Ila, angerlarsimaffeqanngitsut suliffeqarnissaat ajornakusoornermik, una eqqarsaatigivara ullaakkut makittartussaapput. Aalajangersimasumik angerlarsimaffeqanngikkunik immaqa sulisinnaassuseqaraluarlutik, immaqa ilinniarsimagaluarlutik. Immaqalu iluamik alloriaqqikkusukkaluarlutik inuunerminni. Taava tassunga killittooraangamik inuiaqatigiinni pilersueqataajunnaartarami. Immaqa uffa nukissaqaraluartut pilersuileqataaqqinnissaminut. Isumaginnittoqarfik aqqutigalugu initaarniarlutik utaqqisut hundredelippassuupput, ukiorpaalerujussuarnilu utaqqisariaqarlutik. Taakkumi. Oqanngilanga taakku salliutinneqassasut, soorunami ukua inissaaleqisut allat aamma taakkua immikkut aamma iliuuseqarfigisariaqarpagut, sanaartornikkut allatigullu, Namminersornerullutik Oqartussat peqatigalugit inissaaleqineq akiorneqassaaq. Kisianni ukua angerlarsimaffeqanngitsut inuunerminni aqqusaakkatik assigiinngitsut peqqutigalugit taamatut inissittoorsimasut, qineqqusaarutigiinnarnagit arlaatigut iliuuseqarfigisariaqaratsigit alloriaqqinnissaa. Angerlarsimaffeqanngitsut sulisinnaanissaannut alloriaqqinnissaannullu neqeroorsinnaanngikkutta amerligaluttuinnassapput. Angerlarsimaffeqanngitsut immikkoortinneqarsinnaanngimmata siunnersuut attanneqarsinnaanngitsoq Inuit Ataqatigiit Demokraatillu isumaqarput. Innuttaasut pitsaanernut pitsaannginnernullu avikkiartuaalersut kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Malene Lynge Inuit Ataqatigiinneersoq isumaqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsut amerliartuinnarput. Unnuami kialaarfissaqarput ullukkullu ikiuiniaqatigiit sulissussisariaqarlutik. Angerlarsimaffeqanngitsut soormi containerini angerlarsimaffittaartinneqarsinnaanngillat? Tassa uagut isumaqaratta assigiinngisatsinerussasoq. Taanna isumaqataaffiginnatigullu. Ernumassutigaarput ukua angerlarsimaffeqanngitsut assigiinngitsorpassuarnik peqquteqartunik angerlarsimaffeqanngitsut. Taakkua aanut piinullu inissillugit ilai pitsaanermik pillugit ilai ajornermik pisussaassagatsigu. Taanna ernumassutigaarput. Angerlarsimaffeqanngitsut kialaarfimmi unnuisinnaapput. Ullukkulli soorlu atorniartarfinniittariaqartarlutik suliniaqatigiiffinnillu namminersortunit isumagineqartariaqartarlutik. Ingerlariaqqissinnaanatik ukiorpassuarni taamaaginnassanerpat? Soorunalimi tunngaviatigut ikiorusuppagut tamarmik ikiugassaasut. Aamma immikkut ikiugassaapput, assigiinngitsunik suliniuteqartoqartariaqassuugut uagut taanna upperaarput. Peqqutit tunngavigalugit ila ajornartorsiutip iternga tikillugu, paaseriarlugu suna tunngavigalugu angerlarsimaffeqannginnersut suliniutit aallartisarneqartussaassapput tassani. Aamma immikkut suliniuteqartoqareerpoq. Immikkut pilersaarutinik pilersaaruteqarnissaanut, suliniuteqartoqartut assersuut ukua handleplaninik taaneqartartut. Ila taakkunannga allassimasoqartarpoq qanoq pitsaanerpaamik iliuuseqartoqassanersoq una inuk, ajunngitsumik inuuneqarnissaanut anguniassallugu. Illoqarfitsinni inissarsiortorpassuaqarpoq. Allatsikkaannilu ukiorpassuit qaangiunnerini aatsaat initaartoqarsinnaalluni. Taamaatsiinnassavarput. Assigiinngisitaartitsineq taanna, pilersinnissaa uagut orniginartinngilarput. Inupparpassuit imaannaanngitsunik nammataqarput inissaaleqinerup pilersitaanik. Taamaattumik, imaluunniit inissaaleqineq akiorniarlugu immikkut suliniuteqarpugut, pilersaarutit, inissiat tuusintit sinnerlugit sanaartorneqarsinnaanissaannut akuereqqammerpagut, kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnitsinni kingullermi marlunni. Aningaasatigut suliatigullu soqutigisat nammineq piumassuseq tunngavigalugu nalunaarsorneqartalernissaat Sermersuumi kommunalbestyrelsip ukiut marluk matuma siorna aalajangerpaa. Kommunilli Datatilsynimiit akissutisiassani suli utaqqimmagu piviusunngortinneqanngilaq. Nammineq piumassuseq tunngavigalugu nalunaarsuinerinnaasussaagaluartoq inatsisitigut ajornartorsiutigineqalerpoq. Kommunalbestyrelsimummi ilaasortat soqutigisaasa aporaatilernissaanut qinersisartut paasisaqarnissaminnut periarfissaagaluarpoq. Kommunalbestyrelsip aalajangigaa piviusunngortissallugu borgmesteri maanna pisussaanngilaa. Tunngaviatigut kommunalbestyrelsimi akuersaarparput, massakkut aporfiit takusinnaanngorpagut imaakkami uagut kommunalbestyrelsitut, register Datatilsyn avaqqullugu nalunaarsuisinnaatitaanngilagut. Imaappoq taanna inatsit tunngaviusoq Datatilsynimut, Registertilsynimut tunngasoq 70-ikkornisaavoq. Taamanikkut Namminersornerullutik Oqartussat pilersinneqarnikuunngillat, inatsisartoqanngilaq. Taamaammat uagut kommunini danskillu naalagaaffiata susassaqarfii tassani inatsimmi pineqaratta Datatilsynimi akuerineqanngikkutta nalunaarsuisinnaanngilagut. Kommunalbestyrelsi soorlu Inatsisartut eqqarsaatigalugit Inatsisartuni ilaasortat ataasiakkaat nalunaarsuisarput unneqqarillutik. Qinersisartunut. Aamma piumanngikkunik piumanngissapput. Pinngitsaaliissutaanngilaq. Ilissi sooruna taanna ilagunneq inatsimmi tikissimagissi? Naa tassa KANUKOKA-minngaanniit allagarsigatta erseqqissaassutigivaa aamma kommunit, kommunalbestyrelsimi ilaasortat allatut inissisimammata inatsit malillugu eqqummaariffigissagipput. Taamaattumik soorunami Datatilsynimut allagaqarnikuuvugut qasseriarluta aamma tuavisaarpagut akeqqulluta. Massakkut aamma naammagittaalliummik nassitsilerpugut sooq akineqarneq ajorpugut. Tassa inatsisitigut pituttugaanerput uagut kommunalbestyrelsini allarujussuuvoq Inatsisartuni ilaasortanik sanilliullugu. Kisianni aap taava allatut taava eqqarsartariaqalissuugut. Datatilsyniminngaanniit akissutisinissarput suli pilusaarutigineqartuaannavissappat taava aamma aqqutissiueqataarusoqaanga uanga. Taava qanoq iliorsinnaavugut. Pissutigalugu isumaqarama soorlu illit oqarnerit, Kikkulluunniit inuiaqatigiinni aamma malinnaaffigisinnaasariaqarpaat uagut aningaasarsiornerput qinikkatut qanoq isikkoqarnersoq pissutigalugu aningaasarsiornikkut soqutigisagut sumiinnersut kikkunnut tamanut takuneqarsinnaasariaqarpoq, unneqqarissuseq, tutsuiginassuseq aalajangiisarnerni aamma tassanngaanniit aallaaveqartarmat. Tassami soorlu Inatsisartuni ilaasortat eqqarsaatigalugit ilaasa nalunaarsornikuunngilaat. Taava tassa ila namminneq piumanngikkuni tassa ajunngilaq. Ilissi aamma taamaaliorsinnaanngilasi? Massakkut inatsisitigut tunngavissagut allaanerugamik Inatsisartoqarfimmut sanilliullugu. Kommunalbestyrelsi nalunaarsuisussaanngilaq, ilaasortat ataasiakkaat. Tassami taava taanna qanoq itaasalerlugu putusiussavarput inatsit. Kisianni uagut malikkatsigu Kanukkaminngaanniit allagarsigatta eqqummaariffigeqqusaat taanna. Imaassinnaavoq isumaqartoqartoq taava qeratavallaarsimasugut ima, nalagarsiorpallaarsimasugut. Kisianni taamaaliornikuuvoq tuavisaarinerit arlallit ima apeqqutilliisaqattaarnerit pereermata massakkut taava nutaamik eqqarsartariaqalerpugut pissutigalugu tunngaviatigut kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamatta taanna akuersaaratsigu taamaaliorumalluta. Ila tassa ileqqorissaarnermut tunnganngilaq taanna politikkimut tunngalluni inatsisinut tunngani. Tamaasa oqarusuppunga oqaannarsinnaanngilaq ileqqorissaarnermut tunngariarmat taava inatsisitigut piumasaqaatit uagut qulaatiinnarlugit pissusilersussasugut. Politikkikkumut aamma aalajangiisinnaanermut tunngaveqarpoq. Ja, imaattoq inatsisitigut ima uagut killilersugaanerput nalunaarutigineqarmat soorunami taava taanna imaat aamma ileqqorissaarnerup aqqani paasiniaaffigivarput akuersaaqqulluta nalunaarsuerusunnitsinnik. Inissiat namminneq pigisat illullu pitsaassusaasa nalunaarusiarineqartarnissaannut siunnersuut Inatsisartut upernaami ataatsimiinnerminni eqqartussavaat. Illusisormi aasimaqalunilu oqussimaqisumik ullumikkut pisisoorsinnaavoq. Det er grundet på grund af, at vi ser flere og flere husejere, der kommer i klemme. Illuutillit amerliartuinnartup pisinermi kingorna aatsaat ajoqutaasut amigaataasullu paasilertaramikkit, aningaasallu uterteqqissinnaannginnamikkit ikiorserneqarsinnaannginnamillu ajornartoortarput. Aalisartoq Joel Christiansen affarleriit affaanik usseeqalunilu oqoqaqisumik pisivoq. Sivisoqisumik suliarineqartussamik eqqartuussivilersuussinissani kisiat periarfissaraa. Ilalerneqaraluaruniluunniit pisiffigisaa aningaasaateqanngippat aningaasat pisissutigisami utertinnissai qulakkeersinnaanngilai. Danmarkimi illusisut illunillu tunisisut pitsaassutsimut nalunaarummik piginnittullu paarlaanneranni sillimmateqarnermik illersugaapput. Illoqarfinni anginerusuni illusinermi realkreditsimut taarsigassarsisoqarsinnaavoq. Tamakkualu illumik niuernermi pitsaassutsimut nalunaarusiamik piumasaqannginnerat Justus Hansenip eqqumiigaa. Det er ikke kun i store byer. Illoqarfinni anginerusuni kisimi ajoraluartumik naammattuugassaanngilaq. Illoqarfiilli anginerusut sisamat siulliullugit kisiisa pingallarpakka. Tassanimi illusisut realkreditsimut taama nalunaarusiortarnermik Danmarkimi atuereersumut taarsigassarsinnaasarput. Taarsigassarsarfiit nalunaarusianik taamaattunik maani atuisinnaalernissaat soorluuna ajornarpallaassanngitsoq. Tamassumalu kingorna nunatsinni tamarmi atulersissinnaagaluarlugu. Aammali nunaqarfinni atorneqalersinnaanissaa neriunarpoq. Pitsaassutsimut nalunaarut pisisumut qularnaveeqqutaavoq. Illumik ullumikkut pisisup illup pitsaassusaa ilisimannginnamiuk pisinerminut isumaqatigiissut sattaaserlunilusooq atsiorpaa, aali millionilikkuutaat atorlugit pisilluni. Det er også derfor, jeg genfremsætter det her. Taamaammanuna taama siunnersuuteqaqqittunga. Allagarmi taamaattoq taamaalluta atsiorsinnaalissagipput upperaara illuutilittullu taamaasilluta qularnaarunneqarluta. Aammali tunisisumut tunngavoq, taannami aamma qularnaarunneqartussaammat. Illuatungeriinnut taamaammat iluaqutaaginnartussaavoq. Joel Christiansenip illup ajoqutai amigaatailu millionillit atorlugit iluarsaatsittariaqarpai. Illu taava oqoqaqimmat niaqorluuttuaannarluni inuusariaqarpoq. Illu ima ussiitigaaq allaat issangialeraangat siallileraangalluunniit innaallagiaaruttarluni. Illup akornutaanik tamanik takutitsisumik pitsaassutsimut nalunaaruteqalerpat pisisoq tunisisorlu eqqissillutik inuusinnaalissasut Justus Hansenip erseqqissarpaa. Det bliver meget, meget nemmere. Ajornaannerulissaaq. Pitsaassusaanummi nalunaarut singullugu pisisumut illup ersinngitsumik ajoquteqannginnera takutinneqarsinnaavoq pisisorlu taamaasilluni eqqissilluni atsiorsinnaalluni. Uangalu aamma soorlu millionilikkuutaanik akilimmik pitsaassusaali nalullugu illusissagaluaruma ernumanartoqartissagaluarpara. Kviklånimut taarsigassarsisarneq kioskinullu akiitsorluni pisisarneq pissutigalugit Tasiilami Paamiunilu najugallit amerliartuinnartut iniminnit anisitaasarput. Sermersuumi ilaatigut tungujornermut ataatsimiititaliaq taama paasissutissinneqarpoq. Innuttaasut ilaqarput kioskiitilinnit aqunneqartunik. Kioskit taakku akiliutaat tigusarpaat akissarsiaallu ikigaangata inissiaatileqatigiillu akiliutaasussaq suli tigunngikkaat aningaasaataat tigusarlugit. Sermersuup tamanna tunngavigalugu inoqatigiit aningaasaqarnerannik pikkorissartitsisarneq Tasiilami aamma Paamiuni ingerlattalerpaa. Tungujornermut ataatsimiititaliamut siulittaasoq ima oqarpoq. Tallimanngormat ataatsimiikkatta saqqummivigineqarpugut, paasisat massakkuugallartut najoqqutaralugit ukua anisitaasartut, ulluinnarni imaluunniit akiligassatik paarinngitsoorneratigut, kingunerisaanik anisitaasartut. Taanna maluginiarneqarpoq. Qanormi iliorniarpisi? Tassa qangali soorlu maani Nuummi suliffissaaleqisut neqeroorfigisalernikuuagut ulluinnarni aningaasanik aqutsiniarnermut pikkorissarneq ingerlannikuullugu. Taanna piumasarinikuuarput kommunitsinni imaluunniit illoqarfinni allanut aamma siammarterneqarnissaat, taanna piumasarinikuuarput. Naak ukua inuit pineqartut taakkua iniminnik anisitaasartut kommuniminngaanniit ikiorsiissutinik pineq ajoraluartut. Sooruna aningaasaatit tassami aqussinnaanngillat? Peqqutaasut ilaat ukuugunarput, ukuusorineqarput tassa inuit arlallit soorlu kioskini akiliutitik ilillugit, qanoruna, akiligassarsillutik pisisartut. Tassa korti ileriarlugu imaluunniit akiliut ileriarlugu kooditaalu. Taava qaammat ingerlanerani pisiortoruusaarlutik pisarput, taava qaammat naagaangat akilertarlugillu. Taamaasillutillu huslejemut innaalligamik ilaallangullugit taakkununnga oorissaarullutik immaqa. Aamma taassuma saniatigut ajoraluartumik aningaasanik atorniarneq ukua atorniarfigineqarsinnaasut kviklåninik taaneqartartut, tassa ernianik qaffasissorujussuarmik inissisimasut, aamma taakkuninnga aningaasanik atorniariarlutik, aamma immaqa akiligassaminnga kinguaattoortuussutigisarpaat. Qanormi uagut aamma maani Nuummi illoqarfitsinni taama pisoqarpa? Nuummi taamatut takussaanngilaq, immaqa unammilleqatigiinneq annertunerummat pisiniarfeqarnerulluni maani ileqquunngilaq. Qinngutsinni inissianik 250-inik sanasoqarsinnaallunilu Qaqortup Qernertunnguillu akornanni 130-nik aappaagu sanaartortoqarsinnaassaaq. Illoqarfipput alliartupiloorpoq. Qinngutsinni sanaartorneq pinnguaqqamut kujammut ilaartorneqarsinnaalerpoq. Tassani inissianut 250-inut sanaartorfissanngorlugu nunagissaasoqassaaq. Inissiat ukiualunnguit qaangiuppata naammassippata qinngutsinni najugallit 3000-it 4000-illu akornanniilersimassapput. Kommunimi pilersaarutaanut tapiliussaq kommunalbestyrelsip akueraa. Det drejer sig om to planer. Den ene plan er endelig vedtaget, og Pilersaarutit marluupput, aappaa akuerineqareerpoq, taannalu qinngutsinni illuliat kingulliit kujataatungaaniilluni pinnguaqqamiilluni. Tassani inissianik 250-inik sanasoqarsinnaassaaq. Inissiat qanoq ittuuppat? Sanaartorfissaq marloriusanngorlugu avitaavoq. Aappaa pukkitsunik tassa quleriinnik pingasukkaartunik sanaartorfissaavoq. Illorsuarnillu marlunnik arfineq-marlunnik quleriinnik sanaffigineqarsinnaassalluni. Pilerisaarummi assigiinngitsunik sanaffiusinnaanera pissanganaqutaavoq. Tassa pisortat namminersortullu sanaartortuusinnaagamik. Sanaartorfigissaaneq naammasseriarpat namminersortut pisortallu sanaartorlutik aallartissinnaalissapput. Taassuma saniatigut Qaqortup qernertunnguillu akornanni inissianik 130-nik sanaartortoqarsinnaasoq siunnersuutigineqarpoq. Ilaqutariinnut illut ataasiakkaartut ilaatigut sananeqassapput. Det spændende ved vores kommuneplan, det er, at vi har en del fortætningsområder inde i Nuuk. Nuup qeqqani suli sanaartorfigineqarsinnaasunik pilersaaruteq pissanganartuisa ilagaat, tassanilu imeqarfiup eqqaa ilaavoq. Tassani misileraatinik Mærskip aningaasaateqarfiani tapersersorneqartumit sanaartortoqassaaq. Taanna sanaartorfissanngorlugu akueraarput. Aasaru sanaartorlutik aallartikkusupput, tassanilu illut katillugit 13-it sananiarlugit. Taakkua saniatigut namminersortut sanaffigisinnaasaat quliupput, tassanilu inissiat amerlanerit sananeqarsinnaassallutik. Qaqortup qanittuani illuliassat pukkitsuinnaassanngillat, aammali inissiaqarfiit arlalikkuutaanik inissiartallit sananeqartussaallutik. De 10 byggefelter. Sanaffissani qulini taakkunani sisamaat avillugu quleriinnik sanaartortoqarsinnaavoq. Tassani sanaartugassat amerlassusissaat killilerneqarsimavoq, inissiallu amerlanerpaat 130 sananeqarsinnaassallutik. Taakku qaqugu piarissappat? Qularnanngitsumik 17-ip naalernerani. Nunagissaaneq tassani taamanikkut piareersimassaaq sanaartornissarlu aallartinneqarsinnaassalluni. Kommunip pilersaarutaa sapaatip akunnerani kingullermi akuerineqarmat inissiat 130-usut kommunip pilersaarutaanut tapiliussamut ilaatinneqarput. Taannalu maanna tusarniaassutigineqassalluni. Nordisk Koncertkor påskemi ukiunik qulinngortorsiorlutik nalliuttorsiussapput. Nunat Avannarliit Erinarsoqatigiivi Nordisk Koncertkor ukiuni qulinngortuni illoqarfitsinni tusarnaartitsisarfinniinnaanngikkaluartoq malunnaataasimapput. Assersuutigalugu bussini, pisiniarfinni allatullu innuttaasunit malugineqarsinnaasimallutik. Inuit ilaat ullormut sivisuumik sulereerlutik Brugsenimi pisiniarfiliartillutik erinarsorfigineqaleriasaarlutik tupaallatitaasimapput. Soorliuna taamaaliorusuttarpat? Assigiinngitsunik misigisaqartuartarpugut, assigiiaaginnanngilaq ingerlariaaserput, taamaasilluni inuttut ineriartornermut aamma, qanoruna. Uanga nammineerlunga inuttut ineriartornermut misigivara. Soorlu Brugsenimi angalaatigaluta erinarsoritta taava kisimiikannerluta ilagut ornittarlugit. Taamatut, qanoruna, killissagut qaangilaartuarlugit taamatut misigisaqartarpugut. Nordisk Koncertkorimeersut assigiinngitsutigut takusarpagut. Soorlu namminneq tusarnaartitsisarnermik saniatigut nipilersoqatigiit Nanook nipilersorneranni peqataasarsimapput. Isumaqarpunga Nordisk Koncertkorip oqaluttuassartaani taassuma ingerlanerani tassami isumassarsiat atorluarlugit taamatut ingerlasarsimasoq taanna Nordisk Koncertkor. Taamaasillunilu, qanoruna, misilitassat assigiinngitsorpassuartigut misilittarsimavaat. Uanga ukiut marlungajaat aatsaat ila peqataavunga, kisianni soorlu Nanookikkut peqatigalugit ila Nordisk Koncertkor immaqa ilisarineqaatiginerivaa klassiskiusunik. Taava arlaat isumassarsivoq soorlu rockmusikerinik suleqateqaratta qanormi issava. Taava taanna aamma misilikkatsigit pissarsineqarassuuvoq. Nordisk Koncertkori GU-p isaariaani arfininngorpat sapaatiuppallu tusarnaartitsissapput. Sunami taava tusarnaariarneqarsinnaava? Takutissavarput ukiuni taakkunani qulini aqqusaartarnikuusimasaat taava Nordisk Koncertkorip taava Nanookik eqqaasareerpakka taakkua, qanoruna, nipilersuusianinngaanniit tigusaarissuugut taavalu klassiskit soorunami ilaassapput kalaallisut qallunaatut taavalu savalimmiormiusut islandimiusut erinarsussuugut. Nuuk TV-mit isiginnaagassat tassunga killeqarput.